ញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មានប្រសាទឫទ្ធានាំយកនៅជើងហាន់មានសទ្ធាជាកណ្ដាលប្រកបនៅការព្យាយាមបំពេញនៅកាយកម្មប្រកបដោយកុសលមានការត្រៀមនៅជើងហាន់បណ្ឌបាតនឹងច្រើនយ៉ាងថ្ងៃនេះអញ្ចឹងគឺសិតកើតចេញអំពីវិរិយៈព្យាយាមបំពេញនៅក្នុងកាយកុសលហ្នឹងគេហៅថា ពញ្ញកិយាវត្ថុហេតុដែលនាំឲ្យកើតបុណ្យព្យាយាមធ្វើនឹងទោះបីមហូបត្រូវចិត្តក្តីមិនត្រូវចិត្តក្តីសុទ្ធតែកើតចេញអំពីសទ្ធាហ្នឹងក៏សុំដាក់ផែនការថាថ្ងៃសិលក្រោយយើងធ្វើអីចេកណាសក្តិមុនមកបណ្ដោះពេលអាម៉ាយាយចឹងហ្នឹងលោកគិតទៅពីរឿងឆាន់ហ្នឹងនេះយាយតើមានអីប៉ុន្តែគាត់ថាដើម្បីសុខភាពប្រសងផងសុខភាពញោមផងបើយើងមិនគិតពីរឿង ការឆានចុកនឹងព្រោះអាហារគឺជាចំណុចមួយនៃការសម្រេចធម៌ដែលព្រោះអាហារដែលមិនសុបាយវានាំឲ្យកើតនៅមិនអាចកើតសមាធិបានវាមានសេនាសនៈសបាយៈទីសេនាសនៈដែលជាកន្លែងសមរម្យនិងបុគ្គលសបាយៈនោះគឺសបាយដែលបុគ្គលគឺមានកល្យាណមិត្តនៅជុំវិញយើងនឹងគឺជាអ្នកពូមផងរបងជាមួយគ្នា อันนั้นก็สุดท้ายที่ที่หาที่ปัจจัยแม้นท่ากัตติวิชันได้บรรดาคืออารมณ์เพียรพระอาจารย์มันเอาให้มีโรคสบายจริงๆอันนั้นคือการนาได้ยังมีสปายะทั้ง 4 นึงให้เวนําหมอกในพวกการนาได้อารมณ์นั้นการลาอําเภออาหารจ้ะนั่นอ่ะอารมณ์เพียรประมาณเลียเพียรนั้นคือการลาอําเภอสบายจังมันพระองค์ปรุงตาสมดายท่าโภชนะมัตตัญญุตา ស្គាល់ប្រមាណក្នុងការបរិភោគព្រោះជួនអញ្ចឹងកុំច្រើនពេកកុំតិចពេកហើយអាហារដែលទទួលទាននោះបើយើងមើលតាមលក្ខណៈវិជាសាស្ត្រអាហារណាដែលផ្ដល់នូវផាសុខភាពដល់ប្រសើរបំផុតມັນអាចជាតាមមាត់ទេឆ្ងាញ់ជាតាបរិភោគទទួលទានទៅនឹងវាប៉ះពាល់ដល់សុខភាពអាហ្នឹងគឺអាហារសុបាយៈដល់ពេលអាហារសុបាយៈវាធ្វើឲ្យអរុខ្យប្រមាលាភីអត់មានរោគហើយម្យ៉ាងទៀតយើងមាន កល្យាណមិត្តកល្យាណធម៌ហើយបានស្ដាប់នៅអវត្តដល់ថ្លៃថ្លាអំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអវត្តអំពីព្រះធម្មកថាក្រាបអវត្តអំពីព្រះវិកុសងហើយនឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទចម្រើនព្រោះទីមួយកាយយើងស្អាតកាយយើងស្អាតហើយស្ដាប់ធម៌ចិត្តស្អាតនឹងហើយមានកល្យាណស្អាតនៅមានកល្យាណមិត្តនៅជុំក៏នាំមកនៅអរុខ្យប្រមាលាភីគឺមិនមានរោគផ្នែកខាងផ្លូវកាយផង អត់មានរោគផ្នែកខាងផ្លូវចិត្តផងវានាំមកនៅជោគជ័យនៅក្នុងការដំណើរជីវិតរបស់យើងព្រោះមនុស្សទាំងអស់កើតមកគឺយើងអាស្រ័យអាហារក៏ពិតមែននឹងហើយអ្វីដែលជាសំខាន់ជាងនោះគឺចិត្តកំណត់របស់យើងត្រូវការអាហារដែរគឺធម៌ត្រូវការធម៌ត្រូវការផ្លូវដំណើរតម្រង់ផ្លូវដែលប្រព្រឹត្តបដិបត្តិទៅរកសេចក្តីចម្រើននៅក្នុងជីវិតចង់រៀបថ្ងៃនេះថ្ងៃសិលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក៏ មកបំពេញបន្ថែមនៅចំណីអាហារដែលជាសលនឹងដើម្បីឲ្យចិត្តឲ្យសន្តានរបស់យើងនឹងបានហូបនៅចំណីល្អៗដូចជាសលសលមកទទួលទានមិនអរិយសាមកជាងការរសាសលនឹងគឺបីដូចជាទទួលទានឲ្យចំណីផ្នែកខាងផ្លូវចិត្តហើយស្ដាប់ធម៌ក៏ឲ្យចំណីខាងផ្លូវចិត្តហើយនឹងការដែលយើងមានសេចក្តីត្រេកអរសប្បាយរីករាយចំពោះ ការធ្វើចង្ហាន់វ៉ាន់ជន់ប្រគេនប្រសងនឹងក៏សុទ្ធតែជាអាហារផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងមានន័យថាទៀនសល់ភាវនានឹងក៏សុទ្ធតែជាអាហារផ្លូវចិត្តដែរអាហារផ្លូវចិត្តនឹងយើងកើតឡើងអំពីកុសលធម៌ទាំងអស់នៅញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទចាត់ទុកនៅសំណាងហើយនៅក្នុងប្រទេសសារ៉ាអាមេរិកហើយបានមកប្រគេនចង្ហាន់មកធ្វើបុណ្យនៅក្នុងប្រសងអ្នកខ្លះគេឃើញវត្តគេគាត់ទៅចូលខាងៗទេមិនចូលមកក្នុងទេ អ្នកខ្លះក៏មិនអាចនិយាយស្ដីមួយលោកផងបានដែរនេះគឺចាត់ទុកថាសុដាយឱកាសពេលវេលាគេហៅថាអាចថានិយាយបានថាខាតប្រយោជន៍ព្រោះកាលណាដែលយើងចូលមកក្នុងវត្តចូលមកក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះចូលមកសន្ទនាជ័យឬក៏សន្ទនាធម៌ជាមួយព្រះវិខុសងនោះសុទ្ធតែកើតបុណ្យអានឹងគេហៅថាយើងបានប្រយោជន៍ពិតប្រាកដបើមិនចឹងទេអាចនិយាយពាក្យមួយថាយើងកំសត់ហើយ ព្រោះកាលណាដែលយើងមិនបានជួបនៅព្រះមិនបានសំពះនៅព្រះពុទ្ធមិនបានស្ដាប់នៅព្រះធម៌ហ្នឹងគឺចាត់ទុកថាយើងជាអ្នកកំសត់នៅក្នុងសង្សារវត្តញោមម្នាក់ដែលជាជាងសំណងជាងគៀហ្នឹងគាត់មកហើយគាត់ធ្វើហើយគាត់ទៅវិញហើយគាត់
vô tập chạy ấy quạt tụi bây giờ quạt mình cất vì má chỗ má đau quạt ấy dương má thoáng cùng bẹt tức tụi bây giờ dương vô tập chạy vô bị quạt dương thoáng cùng bẹt dương mà miền trung cái lái miền tây mà cái lái nhỉ chẳng mà này thà mà khơi nè dương chụt chụt khăm ai dương mau bàn khơi quạt bàn khơi mà xong nữa cua tại chấp ở rầm riêng từ ở nương pro rất tận nã nông lục nên miền tập bay tê cứ put ra tận nã thò ra tận nã xong ra tận nã chứ dương khơi ra tận nã dương mình đôi giờ put ra tận nã dương mau mà quạt dương chồi thoi cùng bẹ mà tây tơ tụi bây dương của thọ thà lấy dùng chiêng gì ấy nó thôi ca thôi ấy chiêng sầm non chiêng cầm nua chiêng tới nó dùng máu dùng khoai cùng cây bán bón đó nữa mình là dùng cho chết nơi ra tận nặng về sầm khăn chứ ngàn chiêng bán hà chia đạt tươn hiện nhôm bột bò sát ăn hà dùng kiềm mà nuốt cát mỏ nó dùng miên sụt tệ miên tay nhà dùng chlát chiêng ở vây chiêng tức cứ dùng kiềm mà nuốt chlát dùng chlát dùng rồi vô vây để đây bây giờ bà cất pi ca sổ bài cất pi ca miền ban xuất sổ đây phiếp trong ca thua với xem xây nữa nâng bia ban sẽ đây số cái phương bài chụp bón đi đôi chí nè là thua ca nó bàn lôi mà hỏi ở miền trái cho phục ở miền trái mà nãy vô tư bò được phục vô được tổ tiên vô tư châm mật châm phẹ nó chạy vì ở đôi ạch bây giờ nhưng vì ạch ca ạch bây giờ xung bây tờ sốc nó không bài chụp bón chặt tục hai chị sốc xung rạp bài chụp bón mến đời thà miền mật miền phe miền ở đây là chung vinh bò rập hôm được đường sổ văn lại khá nữa nắng còn tay dân cận mơ tiếp thiếp kia nâng đôi chân nhận nhuộm bọn bảo sát dân cạt mà hỏi dân sọc sai dân sốt dân đằng hay dân khơi ra tầng nã dân mình chồn mỏ anh ấy cứ hết đốt hay dân khát và giàu chứ sốc nâng cứ sốc rồi dạ bình khlấy nè khá tới miền trọt miền xâm bát cha nó có xoay sốc nâng lại nâng tức hay mình cất về đường bọn của xoay dân to thì cái này hiện ná niêng nhôm mà bà dì ca vì xa khá nó đại quát ai phát đô bây đa khám ế bà quát nè ở căn bột xa xa bán đòi xa rương xung bát chá xung bát thầm ấy nó niêng vì xa khá nó cứ nó bê đời đưa bê ta hỏi bà bốc nâng xoa mấy nó cứ chìa mà nó tự mê cha được thế mà đã đạ bát lô tê ở căn này niêng vì xa khá đạ bát ọt miên tê nên người hay bày đá nó bên nào để hộp bài có hộp bài bài một từ không tệ hoặc bài một từ hàng cá được lại miền nhà cây sông bày đá nó mỹ kia đó sẽ thấy đâu quát nó cầm nánh nhá bỏ được hộp cứ quát bài một từ không tệ nó cứ quát nào bài một từ cá lại cười kim nhà sông mình mò sông nó quát ăn bàn quát chơi quả róm quát bên mình lỏ hộp mình chẳng ai nhớ quát bài một từ tệ chẳng ngày ngày muối bị khổ xong máu tới những vùng nè chặt chay đập chầm hôm bà ha ở bảy đá khăm ấy chứ mồi khơi nữa còn bên niang tha còn mình cha này muốn từ từ khăm mộc cho bảy đá nhom mà cha nó còn phong là bò phom là hà cha quạt nó khăng mong hà cha ấy hà sợ thay thay nữa bò được thấy mình tham đà nữa rồi hà cha nó xua cho xua làng tú quạt nó khăng đánh cho con xa cháu đó rồi chân miên nè cắt cái đây bằng bay nè cái đây màu bị kỳ hạt than bỏ hay đập về chân nó có tha bờ sân giờ đây khi mà chả chén to là oi priem đường bay nè nó cứ cắt cái đây nó chân cái xua tha hạt ấy ban là dây tha hà cha priem một xua niềm nó tới niềm tha hà cha nó mình lấy thập bồn cái cả làng rồi ngày nó cứ sùng bát nó cứ hạt ăn được xong là cả làng bịa đập được cả bọn ta bà không cả này đại dương thừa bồn nó sập khai tiết đó bà kiên tiên tam mà nè priem em xem tiết nó nâng cái hạt đó dương bằng cáo nó xâm bạc thầm mây, à hà thầm mây. Còn tại priêm ní, kết tế bò phốp nó bồn chà. Mình này thà à hà nó cứ thầm mây, bọn tại à hà đại cáo lạc hồn thái ní cứ cáo đôi âm nai ní bồn chà đi. Đại này dễ nó cứ xâm đào từ lờ rừng nâng. Đó bây chân priêm thà niêng ọt khô. Mình chân mình ách đánh cho bà này. Chào mà ngày cõi quát khắng à. Mình chân bọn những ai sụt thiê chân xa mạ nạ nâng chân nè môn xa mạ nạ mô. Ngày nông priêm mò đài. Priêm mò đài. Ở bà kênh những hắn đó, hạ bà kênh những hắn đó, ta quạt máu này. Sự thấy đến máu này, bàn ăn niêng đó. Bàn bà kênh những hắn nó cũng sụp bái nè, tăng vì mà nâu tè xoa mấy. Đấy bàn bà kênh những hắn bố bấy đá chứ mấy cha được thế. Cứ đập đá ông, sau khi nâu kì gia hà rồi hỏi. Nước ngài hãy cứ ôi kì dọa đánh vang nôn nó bắn tiết của mọi khuyên bệnh. Chẳng bà ông trung trạng xong đây, nơi kia thà tệ tôn nó đứng tiên, rừng xoa là nụ vi kia thà chẳng. Bìm nó nụ ngài rồi nó của bà ông bà chồng anh là lứa tụng bây giờ nư cào chạy quá còn lứa đây cùng thả tao nói tao nư cào vàng non này của bà ông à lấy bà ông này nhưng nó chồng ai phục sinh để lứa bà này
Bây giờ ông ta thân đây nè priêm mình mãi mãi buồn thà cuột để tôi bây nè anh ta nơi cao phản đây có thà cuột ở lưu bản chứ bọn này thoát đó bọn đây chóp nó quát mang sọ ta bằng một cuốn là sự thấy nó mi kia là sự thấy nó như bị luôn bị nó màu đồ bọn luôn như bị vang nôn máu bọn tăng bị nông máu hà con sợi nè hà con sợi nè của xa khá nó tha cứ chưa miệt đà hay sự thấy nó màu báo đó nè của xa khá nó thà quát nó cứ chưa miệt đà quát hay quát của rút nếu người sa khà nó hào thầm mỹ kia sự thấy đá nếu người sa khà coi mấy chúa miệt đa rồi bỏ mỹ kia sự thấy nó cứ quát miền chúa chia miệt đa rồi bỏ ở phục mấy chúng mình phục quát ban làm lại chỉ so tạp phần một cuộc đôi xa nếu người sa khà chương tiệt tôn là bài nhà nó cứ nhận nhôm bên bờ sạt không xóa xoáy thổ tiền này cứ dương chặt tục thay dương bờ được phục nơi nơi ở hà đâu bờ sa hay dương bằng cát nơi thổ bồn thổ tiền nó đó bờ sông khá rẻ xa sa hay nâng thưa nữ bọn nam sắc ai xem xây nhầm ran sốt tệ nhầm ran sự mà thị nâng xoay bề tao tư bông của xoáy nó sốt tay dương công ca sầm bạc thay à anh nâng cứ dương thưa tam nẹp prai thưa tam nẹp miền bồn thưa tam cồn long này pui robot tê và đà lớn những sao khá đó soi sọc nâng không tê và lô ai nam tham bên cạnh sự thay cơ soi sọc chia sầm bạc chia tập ai sốt tay chia bọc quơ đập sao để tuổi vàng nè để ở tiền chẳng thế cứ anh em một tuần này nhiệt nhôm một bao sao thay dương bản đồ nó sầm bát miền này thay mình miền đồ đó cứ dương bản to nó sầm bát để dương bản mà hỏi nữa ôi khai được chưa sầm bát đâu mà sao chưa phải vô hiệp to từ đâu sầm anh một tuần này hay có sầm chuột po nhôm à anh sốt chấm ra anh thổi đi chấm ra anh không bật thoa này bật sầm à sao cốt bản bọc gọp được po tương lai buồn này dụng vấn nạn sốt khảo vấn nạn sầm bát bay mà nội tiệp đã bẻ biên mà nhôm được ở bát na nà po na bát na sấm bát na rứa bát na vây vây đại bọc gọp đòi bây giờ bọc gọp đòi thua cơ sôm mời ca bát na được ở nốt ba sấm đại đối sự đại bát na sôm a nam mô tani sa thu sa thu sa